МухӀаммад-хӀажи, учитывая то, что мы находимся в хадже, хотелось бы спросить, вот когда мы приходим к пророку, алейхиссалату вассалам, этот вопрос уже задавался, сейчас хотелось бы спросить ещё раз, как правильно обращаться к пророку и как правильно у него просить? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀун аварагасде хитӀаб гьабун гьаризе бегьула. Гьанже Аллагьасде гьарун, Бичасул аварагасул хӀурматалъе гӀоло, асхӀабзабазул хӀурматалъе гӀоло абун гьаризе бегьула, цинги авараг, Бичасул авараг, живго аварагасде гьаризе бегьуларо абураб жо букӀунаро. Щайгурелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гӀаламалъего рахӀматлъун витӀун вуго. Кинабниги гӀаламалъе гурхӀеллъун, цӀоблъун витӀун вуго. Цинги гӀакълу лъай бугебщинаб жо тӀобитӀизе, битӀараб хӀакъа нухде ахӀизе витӀун вуго. Цинги Аллагьас аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалда жив загьирлъизегӀанго, кинабниги гьаб гӀаламалъе бугебщинаб рахӀмат нилъер аварагасул нубуват, рисалаталда жаниб лъураб буго. Кинабниги рахӀматха, гӀаламалъего бугеб рахӀмат, Аллагьас жиндихъа, мисалалъе, нилъеца базалдаса босула, складалде кьола. Гьанже база буха центр. Складал руго цинги распределить гьабулеб бакӀалха. Гьанже Аллагь вуго кинабниги жоялъул центрха. Цинги мутӀлакъаб рахӀмат Аллагьасул букӀуна, мутӀлакъаб гьидаят Аллагьасул букӀуна. Кинабниги жо Аллагьасул букӀуна мутӀлакъабха, биччантараб, сунданиги бачӀеб, бухьинчӀеб, хурхинчӀеб. Цинги гӀемераб, тӀобараб, тӀаса унареб букӀуна Аллагьасул. Аллагьас гьеб жиндир рахӀмат, тӀолго гӀаламалъе гӀураб рахӀмат нилъер аварагасухъе кьун буго, нилъер аварагасул нубуват, рисалаталда жаниб лъун буго. Нубуват, рисалат гьеб жо буго Аллагьасул жо. Лагъасул жо гуро гъоб. Лагъасул касбу, заработкалда гъорлъе унаро цинги рисалатги нубуватги. Гьеб Аллагьасул дар буго, Аллагь жинцаго кьолеб. Гьанже кинабниги жинда цере рукӀаращинал 124 000 аварагасе, гьев 124 000 аварагасул умматалъе бугеб гьидаят, рахӀмат нилъер аварагасасан араб буго. Гъозеги нилъер аварагасда жаниб букӀана лъун. Нилъер аварагасул нубуваталдасан гурого цониги аварагасул нубуват букӀунаро, нилъер аварагасул рисалаталдасан гурого цониги аварагасул рисалатги гьечӀо, нилъер аварагасул рахӀматалдасан гурого гъозе рахӀматги гьечӀо. Аллагьас гьасда жаниб лъун буго, гӀаламалъего рахӀмат гьасда жаниб лъун буго, гӀаламалъего гьидаят гьасда жаниб лъун буго. Цинги гьаниса буго гъоз тӀалаб гьабураб. Цинги гьав вуго цинги гъолъул рахӀматалъул база. Гьанже кинабниги цинги залалат, къосен, куфру, цинги мунагь, гӀайиб, квешабщинаб жо, кинабниги жо Аллагьас иблисалда жаниб лъун буго. Гьеб иблисалдасан букӀуна гьеб залалатги, гъаваятги, къосенги, цинги мунагьги, гӀайибги, гӀунгутӀиги, кинабниги нукъсанлъи. Цинги иблисалдасан буго. Лъилъ бугонигиха. ПиргӀавнилъ бугебги иблисалдасан буго. Цинги дов Абу Жагьалилъ бугебги цинги иблисалдасан буго. Щивав чиясдасан бугеб мунагь-гӀайибги иблисалдасан щвараб буго, гъолдасан босулеб буго. Иблис буго, мисал, завбазиха, квешлъиялъул, къосеналъул, цинги гӀадамал мекъи тӀамиялъул. Аллагьас гьелда жаниб лъун буго кинабниги къосен, иблисалда жаниб лъун буго бачӀинахъинго. Гъолдаса цӀунилан абун цадахъ лъазабун буго. Кинабниги рахӀматги, гурхӀелги, цӀобги, гьидаятги нилъер аварагасда жаниб лъун буго, цадахъазда гьасдасан босе рахӀматги, гьасдасан босе гьидаятги гъозда лъазабун буго. Жакъа нилъеца Бичасул аварагасда Кин гьаризе кколеб гьикъулев дуца? Кин гьаризе кколеб? Бичасул авараг Аллагьас мун гӀаламалъего рахӀматлъун кьун вуго. Кинабниги жоялъе гӀураб гьидаят духъ буго. Духъе Аллагьас кьуралъун бугеб рахӀматалдасан, духъе Аллагьас кьураб гьидаяталдасан дие кьеян дица дуда гьарула. Гьеб жо аварагас гьаризе ккола. Гьариялъулги гьалъул цинги къагӀида букӀунаха, жив-жив бакӀалда хурхараб букӀуна, жив-жив цинги чиясул макъамалда хурхараб букӀуна. Мисалалъе, кин букӀунеб абунани, доба цинги хьаргаби букӀуна ГЭС, мисалалъеха. ГЭСаласан щивав чиясул рокъове прямой ток цӀаларо. ГЭСаласан цинги цӀала, цинги подготовительная станция рукӀуна. Подготовительная станциялде цӀала васа. Подготовительная станцияласа цӀала цинги трансформаторазе цӀала. Через трансформатораласан цинги бикьула. Цинги счётчик лъола, счётчикаласан рокъо бачуна. Гьединаб буго гъо Бичасул аварагасдасан прямо кье абун кьун, цинги те абун тун, тӀалаб гьабе абун тӀалаб гьабун, щивав чиясул жиндир гьунаралда рекъон букӀуна тӀалабги, цинги кьейги. Жиго тӀалаб гьабизе бегьулищ абунани бегьула, общий правило буго. Гъолъулги гьанже аварагасда щвезегӀан нилъетӀе, аварагас нилъеда гьоркьоб бугеблъун бугеб линияха, аварагасдасан бачӀараб. Цинги гъос къагӀида нилъеда малъун буго Бичасул аварагасха. Дун цевеса индал дица нужее, цинги Аллагьас дидалъун динги камил гьабуна, дида хадуб тӀокӀаб диналъе тӀаде гъоркье цӀикӀкӀел гьечӀо, цинги дун цевеса анани, дир суннатги ккун нуж чӀа абун гьечӀо аварагас. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж дир суннаталда тӀад чӀа, цинги гӀусаз щулаго ккве, дир хулафау рашидун, дида хадур ругел, дир бакӀалда ругел хулафау рашидуназул суннат, гьезул нухалдаги тӀад чӀа, гьебги цинги гӀусаз щулаго ккве, цинги хасго дида хадув вугев Абу Бакар, ГӀумар, кӀиявго халифаясул суннаталда хасго тӀад чӀе, гьеб ккве, щула гьабе. Цинги дир асхӀабзаби, 124 000 асхӀабги нахъе тун ана авараг дуниялалдасан. Гъос абуна, дир асхӀабзаби нужее зодор цӀваби гӀадинал чагӀи руго, канлъилъун, нурлъун ругел. Дир асхӀабзабазул кисинаса нуж нахърилълъаниги, нуж ритӀун ккезе руго, тӀоритӀун ккезе руго. Гьанже гӀамма хӀалалъ цадахъазда нахърилълъани ритӀун ккезе руго, цинги хулафау рашидуназда цинги хас гьавун буго, эзда гъорлъги хас гьавун буго, цинги кӀиявго халифа хасго. Гьанже хулафау рашидун абун буго, кӀигойил абун гьечӀо, ункъойил абун гьечӀо, щугойил абун гьечӀо, анцӀгойил абун гьечӀо. Кинав ватананиги, гьанже нахъа вачӀана ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, гъоги хулафау рашидунаса чи вуго. Гьединав халифа кисе вачӀананиги, кинав ватананиги, цинги гьезул нух, гьезул нух дир нух буго нужее. Гьезул нух дир нух буго. Дир нухалда нахърилълъин, гьезда нахърилълъин ккола. Гьагъадин бачӀун нилъеда щвезегӀан, гьанже нилъеда бачӀаралъун бугеб линия гьедин, цебеса цебе бачӀаралъун бугеб линия, по линии хӀалтӀизе ккола нилъ, нилъеца тӀалаб гьабула гьеб. По линии тӀалаб гьабизе ккола. Нилъехъе бачӀараб линиялдасан гӀодове ине ккола. Цинги эхеде бугеб лифт гӀодобеги букӀуна, мисалалъе. Гьединалъун къагӀидалда букӀуна, цинги аварагасдаса жо прямо гьаризе бегьула, цинги гъоб хӀакъикъаталда аварагасда, Бичасул авараг, дуца Аллагьас дуе кьураб гьидаяталасан дие биччан те, дуе Аллагьас кьураб рахӀматаласан дие бутӀа, цинги гьабе абураб гьари, гьеб жо, цинги аварагасдехун хитӀаб бугонаниги, гъоб Аллагьасде бугеб хитӀаб ккола. ХӀакъикъатал Аллагьасде уна гъоб. Автоматически Аллагьасде букӀуна. Гьеб жо Аллагьас цинги ширкиланги абуларо, гъолда бидгӀиланги абуларо, цинги гъодинго гьагъаб гьидаят Бичасул аварагасе Аллагьас кьураб гьидаяталасан, Бичасул аварагасдасан гьидаят щваралъун вугев чиясдаги прямо гьаризе бегьула, дуе Аллагьасул рахъалдасан щвараб рахӀматалдасанги гьидаяталдасанги, цинги гурхӀел цӀубалдасанги, цинги дие бутӀа щвезе гьабе гьарула дуда абурав чияс абизе бегьула. Агьлулъун вугев чияс абизе бегьула. Цинги гъоб муъминчиясда гъоб кинаниги лъидехун дуца абунаниги, гьал ккола васаилал. Нухал ккола гьал. Цинги макъасидал кколаро, макъасид Аллагь вуго. Аллагьасдасан бачӀуна, Аллагьасде буссуна. Цинги мингьу будиа алхӀамд, ва илайгьи ягӀуд алхӀамд». Кинабниги беццараб жо Аллагьасдасан бачӀуна, кинабниги беццараб жо Аллагьасде буссуна. Цинги гьеб гьидаят нилъеца лъида гьараниги кодобе чиясда. Эбел-инсудаги гьарула нилъеца гьидаят. ТӀоритӀи гьарула. Эбел-инсуца малъараб буго нилъеда алиф-баги, гьез малъараб буго алхӀам-аттахӀияги, гьез малъараб буго цинги как-кӀалги, гьез малъараб буго гьелда релълъаралъунги цоги-цоги диниял жалги. Бичасул аварагас абун буго, цинги эбел-эмен бусурманал ратани, эбел-инсуца бусурманлъизарула лъимал, эбел-эмен ягьудиял ратани, ягьудияллъун лъугьинарула лъимал, насраниял ратани, насранияллъун лъугьинарула лъимал, цинги эбел-эмен кинал ратаниги, эбел-инсуца жода релълъинарула лъимал. Гьеб жо ккола, цинги нилъеда цеве вугев чияс нилъ жинда релълъинарула. Ай, гьесулъ бугеб, Аллагьасдасан бугеблъун бугеб гьидаят батани, гьидаятги нилъее щола. Гьеб нилъеда цере ругел эбел-эмен рукӀа цоги, имам вукӀа цоги, цевехъан вукӀа бокьараб жоялъул, гьидаят нилъее щолей гӀадин гъоса жаниб бугеб къадаралда рекъон, Аллагьасул рахъалъан иблисалдасан щвараб залалатги, цинги къосинги, бидгӀаги, цоги-цоги мунагьги, гӀайибги, цинги гьебги нилъее эзасан щола. Гьа, эбел-инсулъ батараб насраният нилъее щолей гӀадин, цинги ягьудият нилъее щолей гӀадин, гъолда релълъаралъун бугеб битӀараб дин исламалъул гьидаят нилъее щолей гӀадин, цинги гьедин щола нилъее ирга, нилъее жо щолеб бакӀалдаса нилъеца гьаризе ккола. Гьеб гьарараб жоги прямо Аллагьасде буссуна. Аллагь вукӀун нилъер мурад. Аллагьасда иман лъолелъун вугев чиясда Аллагьасде буссун. Нилъер рокъов лъица щиб ток включить гьабунаниги, гьеб хьаргаби доб, цинги хьаргабисан букӀуна гъоб. Цинги дица подстанцияласа бугин амунаниги, трансформатораласа бугин амунаниги, трансформатораласа букӀуна гъоб, цинги подстанцияласа букӀуна гъоб, заодно гъоб букӀуна, цинги гъоб хьаргабисан бугелъун букӀуна гъоб. Гъоба асуласан бугелъун букӀуна гъоб. Нилъее щолеб жо, нилъер аварагасдасан гуро нилъее щвезе гьечӀо. Авараг вуго нилъее Бабул АгӀзам. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб Бабул АгӀзам авараг вуго. Цинги Ал-ХӀижабул АгӀзам, бищун кӀудияб хӀижаб, гьоркьоб бугеб стена авараг вуго, гьев аварагасдаги ун, аварагас рагьун гурого, Аллагьасде нилъ унаро. Гьанже аварагасдасан гъоркьехун вугев нилъехъа асхӀабзаби ратаниги, имамзаби ратаниги, цинги машаихзаби ратананиги, цинги щал ратананиги, цинги гӀуламаул, цинги гӀарифунал рата, раббаниюна гӀалимзаби, гӀуламаул раббаниюна рата, гӀарифунал рата, бокьаралъун вугев чи щив ватаниги, бищун нилъеда гӀагаралъун вугев чиясда нилъеца гьарула, гьесасан тӀалаб гьабула, гьагъаб жо гьариза адун гъоб буссуна Бичасул аварагасде, аварагасдасан гъоб уна БетӀергьан Аллагьасде, Аллагьасдасан бугеб линия букӀуна гьеб. Нилъеца тӀалабизе ккола, нилъее щолеб линия, по линии тӀалабизе ккола. Гьеб лъаялда, гьеб лъай гьечӀолъиялъ буго гӀадамаз гъоб бидгӀаялдеги гӀунтӀизабулеб, ширкалдеги гӀунтӀизабулеб, куфруялдеги гӀунтӀизабулеб, цинги гӀадамалги хӀинкъизарулебха. Нилъеца унтаралъун вугев чи врачасде вуссуна. Цинги врачасда: «Ле, гьудул, дуе Аллагьас кьураб гьунар буго гьеб. Цинги специальность буго дур гьеб. Дун загӀипав вуго, дун унтарав вуго, дун щокъав вуго, дун гӀайибав вуго. Дир щокълъиги, дир унтиги, дир гӀайибги дуца бацӀцӀе, дуца битӀизабе, дуца дун къачӀайил», – абун, нилъеца прямо врачасда абизе бегьула. Гьев врачас нилъее цинги жиндир Аллагьас жиндир кьуралъун бугеб лъаялда, махщелалда рекъон нилъее гьабуралъун бугеб сахлъиги, нилъее гьабуралъун бугеб лечениеги, нилъее кьуралъун бугеб гьеб сахлъи, саламалъи, гьеб хӀакъикъаталда Аллагьасдасан букӀуна. Нилъеца врачас гьаруларищ, ле, дун сахаве? КӀолищ дун сахавизе? Врачас я кӀола абула, я кӀоларо абула. ХӀалбихьил абула гъос, мисалалъе. Цинги сахавула, нилъеца врачасда сахаве дунил абизе бегьулей гӀадин, пуланалъун вугев гьев врачасулъ гӀадинаб гӀелмуги лъайги жинда жаниб бугев, хӀалбихьиги бугев. Цинги чи ватани рухӀиялъун бугеб рахъ, дин ккола, полностью рухӀияб жо буго дин. Цинги дин буго тӀабигӀат, ахлакъал руго дин. Бичасул аварагас абун буго: «Иннама бугӀисту», дун витӀун вуго Аллагьас авараглъун, «лиутаммима макаримал ахлакъи», цинги сахал лъикӀалщинал тӀабигӀатал тӀуразаризе. Гьоркьо жо течӀого, полностью сахал лъикӀал тӀабигӀатал тӀуразаризе витӀарав вуго дун. Как базабизе, кӀал кквезабизе, хӀаж, гӀумра гьабизе, цинги закат-сахӀ тӀобитӀизабил абун тун гьечӀо гъос. Гьел закат-сахӀги, хӀаж-гӀумраги, как-кӀалги гьел руго васаилал. Чиясда жаниб сахал тӀабигӀатал, макаримул ахлакъал рукӀинаризе гьаризе кколел гӀамалал руго гьагъал. Гъол макъасидал гуро. Макъасид буго чи къалбун салим чиясул лъугьин, сахаб, цинги динияб, рухӀияб бацӀцӀадаб ракӀ чиясул лъугьинабизе гьаризе кколел васаилал гӀамалал руго какги, кӀалги, закат-сахӀги, хӀаж-гӀумраги. Цинги аварагас абун буго дун как-кӀал, хӀаж-гӀумра, закат-сахӀ тӀобитӀизабизе витӀарав вуго дун абун гьечӀо гъос. Нужеда жани, Аллагьас дида жани лъуращина сахал тӀабигӀатал тӀоран нужелъ рукӀинаризе, гьел рукӀинарулел гӀамалал нужеда малъизе гьедин витӀарав вуго дун. Цинги гьеб сахаб тӀабигӀат аварагасасан, Аллагьасул рахъалъан аварагасул расалан, цинги дол макаримул ахлакъал. Цинги гьадаб макаримул ахлакъал чан процент чияс босанани, гьеб босиялъул къадар гьебали аварагасул ирслъи буго гьеб. Аварагасул ирслъи диналъул какал раялдалъунги, кӀал кквеялдалъунги, закат-сахӀ тӀобитӀалдалъун гуро чӀолеб. Гьел гӀамалаздалъун чи жаниса къалбун салим гъосул кигӀан къадаралда лъугьун батаниги, саламатаб ракӀ. Таваккалги бугеб, иманги бугеб, яхӀ-намусги бугеб, адаб-хъатирги бугеб, гӀелму-хӀелму, цинги сабруги бугев, цинги гьел бакӀккун жанив чӀараб, цинги сахаб къалбу жиндир лъугьаралъун вугев чи, гьев чи ккола аварагасул варис, цинги «Ал-гӀуламау варасатул анбия», гӀалимзаби аварагасул варисзаби руго. Цинги нилъер Бичасул аварагас абун буго, нилъер щивил абун, цинги цере рукӀарал умматазул Бану Исраилазул аварагзабазул бакӀалда чӀарал руго дир умматалъул гӀалимзаби. Дида цере рукӀарал умматазе аварагзабаз гьабулеб букӀараб гьидаят, хӀакъаб нух, дир умматалъул гӀалимзабаз гьабизе буго. Гьедин абун буго: «Ликулли къавмин гьадин», абун буго аварагас, кинабниги къавмалъе гьадин, гьел нуха рачулев чи вихьизавун, гьедин вукӀине ккола. «Ликулли къавмин гьадин», кинабниги къавмалъе гьадин тӀовитӀулев цевехъан вуго. «Ликулли инсанин къаринун», щивав чиясе къарина буго. Щивав чиясе къарина ккола гъосул цинги жанисеб хӀал. Къаринал абулеб жо, чи балугъалде вахараб мехалъго чи динияб рухӀияб рахъалъ камиллъуларо. Гъов цинги вачӀун, дагь-дагьккун бижун бачӀунеб гъветӀ гӀадин, цинги мисалалъе накӀкӀил гъветӀ, цинги гӀурабго, цинги гӀер лъугьарабго гъоб гӀун букӀунаро, барщун букӀунаро. Гъо 70 сон базе ккола, букӀине кколеб щулияб, турулареб, къвакӀараб, цинги цӀул лъугьине кканани, барщизе ккани 70 сон базе ккола. Гьединан инсанги эбелалъ гьавурабго камиллъун жуларо. Щай гъо аваралъун вижун гьечӀелъул гъо. Аварагтун нахъеялъун вугевщинав чи магӀсумеги вукӀунаро. Цинги «ликулли къавмин гьадин», кинабниги къавмалъе гьадин тӀовитӀулев чи вукӀуна. ТӀовитӀулев чи щив вукӀуна? Гъо, эбелалъ гьавуралдаса нахъе эбел йикӀуна гъосе, эмин вукӀуна гъосе, цинги цӀикӀкӀарав вац вукӀуна гъосе, хадур росдал дибир вукӀуна, цинги гӀалимчи вукӀуна, хадур цинги вали вукӀуна, цинги гӀалимчи вукӀуна раббанияв, хадур цинги гъодин гӀарибуназул чи вукӀуна, муршид вукӀуна, иргадал чиясе гъодин уна чи камалаталде вахуна гъо дагь-дагьккун. Гьанже ар-рияу, цинги къантӀаратул ихласи, гъодин абулеб къагӀида буго. ГӀадамазда бихьизеги, веццизеги, эбел-инсулъа хӀинкъунги чияс дин гьабула, гьабизеги бегьула гъос, гьабизе ккола гъос авалалда, гьабичӀого гӀоларо гъосе. Цинги гӀадлулъа хӀинкъунги гьабизе ккола гъос, гӀадлуги шаргӀалъ бихьизабураб жо буго, хӀадги бихьизабураб жо буго, тагӀзирги бихьизабураб жо буго, кверги къотӀула шаргӀалъ, чиги чӀвала шаргӀалъ ккараб мехалъ. Гьединан гьел гӀадлуялъа хӀинкъунги чияс дин гьабизе бегьула, эбел-инсулъа хӀинкъунги гьабизе бегьула, гӀалимчиясулъа цинги вализабазулъа нечон хӀинкъун адабалъги гьабизе бегьула, гьабула абула жоха, бегьула абула жоха, гьабула гьединан. Гьеб буго ихласалде унеб нух, кьо буго гьеб. Рияъги, сумгӀатги гьедин гӀадамаз веццизе, гӀадамаз цинги лъикӀавилан абизе, гӀадамазда вихьизе, какичӀого вукӀине, гьабулаго, толаго, цинги бичӀчӀун, лъан, хӀалбихьун, цинги вахуна гъо ихласалде. Цинги «ликулли инсанин къаринун» абулеб ккола, чиясул къарина букӀуна, цин тӀоцебе авалалда букӀуна, цинги гӀадамазда бихьизе, рагӀизе гьабулеб букӀуна гъосул къарина. Гьанже хадув ихласалде, вацӀцӀалъиялде ваханани, бичӀчӀана, гӀелмуги лъана, цинги гӀамалги гьабуна, цинги гӀадамаз веццанигӀаги каканигӀаги батӀалъи гьечӀо, гьанже ихласалде вахана чи. РацӀцӀалъиял Аллагьасе гӀоло гьабулеб буго. Гьанже гьеб ихласил абурал къаринаялъги чӀезавулаго, жиндаго жин гӀамалалъулъ ихлас бихьанани, ва дица ихласалда гьабулеб буго, гӀадамазул ургъелги гьечӀо веццанигӀаги каканигӀаги, ихласалда вуго дун абу жиндаго жинго ихлас бихьанани, ихласалъги чӀезавулаго цо заманаялъ. Жиндаго жинго гӀамал бихьун, жиндаго жинго лъикӀавлъун вихьун, цинги ихлас бихьун чӀезавула. Гьанже хадув, гьанже хадув, хадув ихласалъ эхедеги унагъо бищун ахиралда чи вахунев буго цинги варасат. Варасат абулелъун бугеб жо ккола: «Ман гӀалима бима гӀалима, ман гӀамила бима гӀалима, аврасагьу Аллагьу ма лам ягӀлам». Жинда лъалъараб гӀелмуялда гӀамал гьабула-гьабула вачӀанани, Аврасагьуллагьу, Аллагьас гьесие ирслъун кьола, цинги гӀилма ма лам ягӀлам, гъосда лъалареб букӀаралъун бугеб жо лъай кьола гъосе. Гъос гьабураб гӀамалалъ лъазабула гъосда жо, цӀалараб гуро лъалареб букӀараб гъов, цӀаларабщиналда гӀамал гьабидал. Цинги гьас малъун, дос малъун, гъос малъун, малъара-малъараги гьабун, гӀамал гьабулев, гӀамал гьабулев вукӀуна гьав. Гьанже гьав гӀамал гьаби сабаблъун гъолъул баракаталъ гьав, лъицани малъичӀониги, цӀаличӀониги, аврасагьуллагьу гӀилма ма лам ягӀлам, лъалареб букӀараб лъай, лъазаби Аллагьас гьесие ирслъун кьола. Гьеб уже аварагасдасан варасат бачӀуна. Варасат бачӀуна, гьеб буго бищун тӀасияб макъам чиясул аварагасул ирслъи. Гьеб макъамалде, гьеб хӀалалде чи вачӀараб мехалъ, цин кинабниги жо Аллагьас жинда лъазабулеб. Жинца гӀилмуялда гӀамалги гьабун, гӀамал гьабун, гӀамал гьабун, гӀамал гьабун, вахараб бакӀалда цинги Аллагьас жинда варасат абураблъун макъам кьунани, гьанже гьев чи ккола бихӀакъикъаталда аварагасдасан хадусеблъун даражалъ чи вукӀун гьев, цинги гьев чи вукӀун асие цинги гьадилъун. Гьаб бакӀалде щвезегӀан, гьасул жаниса цинги рияилан букӀуна, гӀужбуилан букӀуна, хадуб цинги вацӀцӀалъан ихласилан букӀуна, хадуб гъолда релълъаралъун бугеб цоги-цоги жо букӀуна, цоги-цоги жо букӀуна, варасаталде щвезегӀан, гьанже варасат абураб макъам щвараб мехалъ, гъосул цинги къарина хӀакъикъат букӀуна, гъосул цинги Бичасул аварагасул варасат щванищ, гьеб бакӀалда цинги гъосе тӀокӀаб къосиналда хӀинкъи гьечӀеб макъам гӀадинаб жоха. Божилъи бугебха, тамаккуналъул бакӀ щолеб буго. Гьанже гъолъха, цинги аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул рахъалъан бицараб хӀадисул къудсиялдаха, цинги бищун Аллагьас абулеб буго, дие дила гӀагарлъулеб жо буго паризаяб. Дица гьесда тӀад парз гьабураб гӀамалалъун гӀагарлъула дида гьев. Цинги гьелда хадуб суннатал жал гьаруле, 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 цинги танаффулал халкъ суннаталлъунги гӀамалал, цинги гьаруле, гьаруле, гьаруле вукӀуна гъов, дида гьев гӀагарлъизегӀан. Дида гӀагарлъизе гӀамал гьабун, гӀамал гьабун, гӀамал гьабун дида гӀагарлъула, гьанже дида гӀагарлъараб мехалда гьесул балагьулеб берги дир букӀуна, гӀенеккулеб гӀинги дир букӀуна, цинги бегьулеб кверги дир букӀуна, тӀамулеб хӀетӀги дир букӀуна, цинги гьес цо иш тӀаде босанани, дица гьесул, дун вукӀуна гьесул иш тӀубазабулелъун. Гьев цинги гьес дида гьаранани, дица гьесул гьа тӀубазабулевги дун вукӀуна. Дун чӀола гьесул 100 лагаялъул бакӀалда. Гьеб жо ккола цинги Аллагьасде чи гӀагарлъиялъул магӀна. Гьеб бакӀалде щвезегӀан гьагъаб нилъезе бачӀунелъун бугеб линия, гьев варасаталасан гӀодобе, Бичасул аварагасасан эхеде, нилъеде бачӀунел по линии, нилъеца тӀалаб гьабизе ккола цинги гьидаят. Гъоб аварагасе буссуна, авараг вуго цинги гъоб кинабниги бикьиялъул аслуха, цинги гъоб гес гӀадин, цинги Аллагь вуго, цинги Аллагьасул кинабниги гьидаятги рахӀматги Аллагьасул мутӀлакъаб букӀуна, Аллагь вуго цинги хазинабазул бетӀергьан Аллагь вуго. Хазинаби Аллагьасул руго, Аллагьас кьуралъун бугеб жо аварагасул буго, аварагасдасан буго тӀалаб гьагъазул. Щайгурелъул, нилъер аварагасдасан тӀалаб букӀин лъала, Къуръаналда аят рещтӀун буго, нилъер авараг вачӀинегӀан кинавниги аварагасухъ Аллагьас босараб къотӀи буго, нижер заманалда гьев МухӀаммад, АхӀмад авараг вачӀанани, нижеца гьесде ишкал гьечӀого иманги лъезе буго, ниж гьесие квербакъулел кумекчагӀилъунги рукӀине руго. Гьеб жо ккола, ниж цинги гьев нижер заманалда гьев загьирлъанани, ниж гьесде иманги лъезе буго, ниж гьесул кумекчагӀиги рукӀине руго. Гьеб жо ккола аварагасдасан босараб букӀин гьазул линия. Кинабниги жо аварагасдасан босараб букӀин, аварагас дандчӀвазе унел рукӀин гьал. Гъо загьирлъизегӀан. Цинги загьирлъана, загьирлъараб мехалда, цинги авараг цинги дуниялалъул рокъов вачӀинегӀанго букӀараб нубуватги, букӀараб рисалатги кьуричӀого, гьагъабго рахӀматги нубуваталда жаниб, рисалаталда жаниб бугеб жо буго. Ракьалдаса араб мехалъги нубуватги нахъе унаро, рисалатги нахъе унаро. Нубуват, рисалат хурхаралъун бугеб рахӀматги, баракатги, гьидаятги гъобги тӀаса унаро. Ракьалде вачӀараб мехалъ бачӀана, ракьалдаса араб мехалъ ана абураб жо вообще букӀунареб жо буго. Гьагъабго нубуватги жеги буго, гьагъабго рисалатги жеги буго. Гьагъабго аварагас нубуваталда жаниб гьагъабго гьидаятги буго, гьагъабго рахӀматги буго. Нубуват, рисалат гьеб жо буго Аллагьасул жо. Аллагьасул жоялъе лъугӀел, авал, ахир букӀунаро. Следующий вопрос. Мухаммад-хажи, когда подходим к пророку, алейхиссалату вассалам, нас дома многие уполномачивают салам передавать. Теперь бывает, забыл, или как, или много людей передала салам, там тоже стоять не оставляют. Вообще, важно ли каждого человека салам передавать персонально, или можно, допустим, ну, если вдруг забыл, сказать тех людей, которые я забыл, этот салам, чтобы Аллах тоже донёс до вас? Гьебха гъолъулги гьаниб тӀадкъараб жо тӀубазабизе кколаха чиясха. Гьаниб тӀадкъарабщинаб жо тӀаде босизеги кколаха чияс. Мисал, дица дуда абунани, дица дуда салам къалеб буго, дица пуланалъун вугев ГӀалида салам бице дуда абун. Мун цӀухӀун чӀана, тӀаде босула бицине абичӀо дуцаха. Дуего цин кӀалалъ щибгоги абичӀо, дуего хӀукмуги гьабичӀо, я ракӀаласа ине, я кӀочон хутӀила, я дие асула салам тӀаде босун щибизил абураб пикралда мун вугонаниха. Дуца бицинчӀо тани мун хӀакъикье кколаро. Дица тӀадкъарабщинаб жо дуда тӀад букӀунаро, дуца тӀаде босичӀого. Дица духъ рагӀи босанани, МухӀаммад Расул, дуца салам бице гьадав АхӀмадида, бицине бугищ? Буго, гьеб мехалъ кьезе буго дуца жаваб. Живго дица тӀадкъана, просто адаб буго чияс тӀадкъайха, цин васият гьабула дуда, цинги тӀадкъалеб буго, салам босе, бице, пуланаса дир саламил абунаниха. Гьанже дуца бицине, бицанани, дуца цинги тӀобана, дополнительноха. Йиго аманат бицинчӀо танани, тӀаде босун гьечӀо, дуцаго къабулги гьабун гьечӀо, дица духъа рагӀиги босун гьечӀо, дие рагӀиги дуца кьун гьечӀо. Дур гъо аманаталъе хиянат ккечӀо дур. Иншалла абун. Гьелаха, иншалла, ил авнаха хиянат ккечӀеб. Иншалла, ккола бокьараб ккезе, кӀочон тезе бегьула, цинги рекӀелъ бекъизе бегьула, цинги унтун хутӀизе бегьула, хвезе ине бегьула, бокьараб ккезе бегьулелъулха. Гьанже расги ккечӀо вачӀана бакӀалдеха. ВачӀараб мехалъги дуца хӀакъикъат тӀаде босун батанани бицине ккола. ГӀамма хӀалалъ битӀараса гӀамма хӀалалъ бицина, хасса хӀалалъ битӀараса хасса хӀалалъ бицина. Мисалалъе, цинги нижер эбел-инсул рахъалъан бице абунани, цинги нижер росдал жамагӀаталда бицин абунани, цинги гӀамма хӀалалъ цо, цинги нуха регӀизе рачӀаралъун жамагӀатал чагӀаз абуна, ле, МухӀаммад Расул, цинги нижерги салам бице аварагасалав нижерги. Нижал тӀора росдал жамагӀат, мисалалъе. Гьанже дуца щивав чи рикӀкӀине кколаро. Нижер дун тӀобитӀизе вачӀаращинав чиясул салам буго, чиясул ару дуде абунани гӀела. Хаса гьев дур гьудуласе битӀана, цин гьалмагъас битӀана, цинги чӀужуялъ битӀана рокъоса, цинги яцалъ битӀана, вацас битӀана, эбел-инсуца битӀана, хасго цинги тӀадкъан битӀана. Хаса тӀадкъарав чиясул цӀарги абун, пуланалъун вугев чиясул дутӀе цинги салам буго гьадинан битӀараб абун абизе, гьеб жо цинги подчеркнуто абизе бихьизабураб абулаха. ГӀамма хӀалалъ битӀаразул гӀамма хӀалалъ абила, хасго битӀаразул хасаб хӀалалъ абила, абунани цинги гьеб рекъарабги букӀина, лъикӀабги букӀина. КӀочон хутӀанани ракӀалде щвечӀо хутӀулаха, хъваничӀелъул гъоб. РакӀалде щвечӀо хутӀа, дие тӀад лъица къан батаниги, дие тӀад салам къанщинав чияс, дие тӀад васият гьабунщинав чияс, дие тӀад дугӀа къанщинав чиясул дугӀадулги аманат, цинги саламги дуде, цинги аманатги дуде абун абунани, гьебги уна цинги. Щайгурелъул ракӀалде щвечӀо хутӀаралги гъорлъе рачунел руго, кӀочон хутӀарал гъорлъе рачунел руго, тӀадкъаращинавиланги абулеб буго, гьеб мехалъ уна. Жибго бокьараб жо дугӀа гьабулеб бугонаниги, салам кьолеб бугонаниги, цинги тӀадкъараб цо иш тӀобалеб бугонаниги, гъол чагӀи ракӀалде рачӀин буго аслан жо. ТӀаса кӀалалъ аби гуро аслан жо. Аслан жо буго ракӀалдеги бачӀун, ракӀалдасан аби, ракӀалде ккей, кӀалцин кӀалъазе бихьизабун букӀунаро, суннатаб гуро гьечӀо кӀал кӀалъазе. РакӀалде щвей. ДугӀаги гьабун цекколел ккун дуца цӀаларалъун буго жо хваразул рухӀалъе кьолеб бугонани. Дуца гьадинго щибго буго пикрабаздеги вукӀун, кӀалалъ цинги ругьунаб хӀалалъ абулеб буго дир эбелалъул, дир инсул, дир хъизаналъул, дир лъималазул рухӀалъе щвезабе абун. Я щвела, я щвеларо, щайгурелъул дуда ракӀалда гьечӀо гъол. КӀалалъ абиялда цадахъ ракӀалда рукӀин шартӀ буго гъолъе. Цинги ракӀалда бугеб гӀамма хӀалалъ кьунани гӀамма хӀалалъ уна, хасса хӀалалъ кьуна, хасса хӀалалъ уна. Цинги гьедина къагӀида буха, саламалъулги буго, дугӀаялъулги буго, цинги гӀаммаб къагӀида, цинги батӀияб буго, хасаб къагӀида батӀияб буго. Нилъерги букӀунелъул хасаб къагӀида, дуца килищги битӀун вихьизавурав чиясулги, цинги кивалиго вукӀана, цинги ватана, ана абурав чиясулги жо батӀияб букӀун, гьедина къагӀидалда бачӀуна гъоб. Во время тавафа, особенно в последнее время, очень много людей бывает. Теперь мы, общеизвестно, что мы делаем омовение так, чтобы оно под мазхаб имама Абу Ханифа тоже подходило. То есть с учетом этого момента, В случае, если там нарушилось омовение, по мазхабу имама Абу Ханифа, чтобы у нас не, ну, как бы, омовение было. Теперь у нас есть жесткое, как бы, условие, чтобы плечо у нас было обращено в сторону Каабы. Ага. В случае, если там будет очень большая давка, или нечаянно человек чуть-чуть повернулся, там какое-то у него сомнение есть, нету ли там какой-то дороги, особенности для вот наших стариков, чтобы либо по мазхабу имама Абу Ханифа, либо по какой-то другой мазхаб, чтобы она попала, и вот этот таваф, когда круг будет читаться кругом, имеется в виду, вот, есть ли такой момент, чтобы какое-то облегчение вот в этом, в тавафе? Буго, гьанже гъолъул къвакӀара, щибаб жоялъул букӀуна, цинги къвакӀара бищун щулияб, мухӀканаб, камилаб къагӀидаги, максимумха, минимумги букӀуна. Цин нилъеца максимум бищун щулияб, бищун къвакӀараб, бищун захӀматаб бицуна, гьелдалъун фатваги кьола, гьелдалъун хӀукмуги къотӀула, цинги гъол, цинги хутӀаралъун бугеб минимум, цинги цоги мазгьабазда бугеб, цинги батӀайса бугеб хӀукму, гъолде гӀамма хӀалалъ фатваги хӀукмуги къотӀичӀого, гъов хаслиялде бачуна гъовха. Чи унтун вукӀине бегьула, херлъун вукӀине бегьула, цоги гӀилла букӀине бегьула, гӀузру букӀине, азарго жо букӀуна. Гъодинаб гӀиллаги, гӀузруги, цинги гӀунгутӀиги, нукъсанлъиги балагьун, гъодиналъун вугев чагӀазе хасаб хӀукму гьабула, бокьараб цоги мазгьабалде унги гьабула, цинги гъов ккаралъун вугеб тохлъиялдаса ворчӀизеха, гъалатӀалдаса ворчӀизе. Гъодинаб цинги фатваялъул жо бищун щвалде щвараб, мухӀканаб, цинги камилаб, кьучӀаб, къвакӀараб щулиялдалъун бицуна, хӀукмуги гъодин гьабула, жибго гъодин нилъеца гьабулеб гӀамалги гъодин гьабизе тӀалаб гьабизе ккола. Гъодин гьабулагун ккараб тохлъиги, ккараб гӀиллаги, ккараб гӀузруги, ккараб нукъсанлъиги, гьанже хун бугищ, хун батичӀеса нахъе. Гъоб цинги рамкалъе къотӀи араб жо ккола хвараб жоха. Бокьараб цоги имамасул мазгьабалде аниги, нилъерго имамасул мазгьабалъул, имамзабазул батӀи-батӀиялъун бугеб къавлабазде ананиги, цинги гъоб гӀалимчиясдаги цӀехон, рамкал тун къотӀехун ун батичӀонани, гъоб гӀамал хун пасалъун батичӀонани, гъов чиясул гӀамал бегьаралъун рикӀкӀуна. Гъолъ ишкал ккараб жо, цинги тохлъи ккаралъун бугеб жо цӀехезе ккола, гъо жо хунищ бугеб, цинги заново гьабизе кколеб хӀал бугищ, хвечӀого гьагъадин тӀубалеб хӀалищ бугебали. Буго гьедин, какичуриялъулги буго гьединаб, цинги тӀавафалъулги буго, сагӀуялъулги буго, ГӀарафалда чӀеялъулги буго, Муздалифалда чӀей, Миналда чӀеялъулги буго, гьел тӀад ругел гӀакӀабазулги руго, кинабниги цинги нилъерго мазгьабалда жанир ругел, жинда мугъчӀвай гьабулел мугӀтабариял имамзабазул акъвалаздаги нахърилълъине бегьула. Цинги жив-жив кӀудияб ункъавго мазгьабалъул чӀахӀи имамзабазул цинги батӀа-батӀияс абуралъунги къавлада нахърилълъинеги бегьула. Живго хӀакъикъаталда цо нилъерго имамасул мазгьабги ккун, мазгьабалда чӀезе кӀолебгӀан къадаралда, какичуриялъул букӀаниги, какалъул букӀаниги, тӀавафалъул букӀананиги, хӀежалъул бокьараб гӀамалалъул букӀананиги, гъодин щулаго цо мазгьабги ккун, цо мазгьабалъул нухалда чӀезе тӀалаб гьабила, цинги тӀалабалдаса араб, борчӀараб, ккараб, цинги гӀайибги, гӀунгутӀиги, тохлъиги хутӀараб мазгьабалдаса къватӀи ун батичӀеб мехалда, цинги пасалъун батичӀеб мехалда ярагьунелъун рикӀкӀунелъунги букӀуна. Гъолъ буго гӀалимзабазда цӀехолеб, гъоз хун бугил абунани заново гьабила, цинги хвечӀо букӀине бугебщинаб варианталги ралагьила. Бигьалъаби руго. Цинги Мина ГӀарафалда чӀеялъулги руго, цинги Муздалифалда чӀеялъулги руго, тӀаваф гьабиялъулги буго, какичури биххиялъулги буго, цинги гъолда релълъаралъун бугеб, цинги руччабазул гӀузру, гӀиллабазулги буго. Гъолъул бакӀалда балагьизе ккола гӀамма хӀалал гьадин буго абун кинха жо бицине гӀемераб жо букӀунаха. Жибго ккараб меха, ккараб случай борхизе ккола, цинги гӀелмуялдаги борцун, цинги къотӀи бахъун батичӀунани, пасалъун хун батичӀунани, цинги гъо бегьула, пасалъун батанани, цинги бецӀ кколелъун букӀунаха. У меня был однажды случай, когда человек на полном, очень таком, достаточно на повышенных тонах, он говорил о том, что упрекал за то, что собирают здесь определённые суммы и как бы дают чек. Он настаивал на том, что человек, который хочет курбан порезать, он должен рядом находиться в тот момент, когда за него курбан режут. И вот эта система, когда там уполномачивают, его не устраивало, насколько это правильно или неправильно. Можно ли уполномачивать человека курбан порезать, При этом как это правильно делается? Гьебгиха гъобго, нилъ бицараб къагӀидалда буго гьеб, чияс къурбан хъолев чияс рухӀ бахъи жинцаго хъвезе бищун лъикӀаб буго. Хъвезе рес бугеб бакӀалдаха, биччан толеб бакӀалда, ихтияр бугеб бакӀалда. Гьанже жинцаго хъолелда хадусеб буго, жинца хъола гьечӀонани, дун вакил гьавураллъун вугев чи аскӀов эхетизе бихьизабула. Кколеб жо гуроха, лъикӀаб, хирияб, камилаб къагӀида гьеб буго. Жинцаго хъвезеги кколарелъул чияс, бокьарас хъвезабизе бегьула гъос. Цинги жинца хъолеллъун вугев чияс вакил гьавулев чи вугони, аскӀов чӀезе, гьеб бихьизе, балагьизе гъов, тӀадеги валлагь аскӀов чӀезавизе, гьебги мухӀканаб, камилаб буго. АскӀов чӀезе кколаро батӀаго гьев. Цинги дица бокьарав чи вакил гьавизе бегьула бокьараб ишалъе, ригьнай бегьула, цинги къурбан хъвезе бегьула, хӀеж гьабизе бегьула, бокьаралъун цоги гӀамалалъеги бегьулел чи вакил гьавизе. Гьанже дица вакил гьавураллъун вугев чи ккола, цинги полностью дирго гӀадин ихтияр кодоб бугев чи ккола гъов щивав жуялъе. Гьагъаб бихьизабураб тӀадкъаралъун хӀалтӀиялъе гъов дун цинги аскӀов вукӀине кколаро гъосда, дун аскӀов вугев гьадис гъоще вакил гьавиле. Къурбан хъвезе дица мун вакил гьавурав, дун аскӀов вукӀун гьадин мун щибизе вакил гьавун, дица хъоларищ дов? Ине рес гьечӀев вукӀуна гъов, рикӀкӀад вугев вукӀуна, унту вугев вукӀуна, цинги цоги къварилъи гӀилла бугев вукӀуна, гъос вакил гьавурав чи кидаго цадахъ вукӀине кколаро, аскӀов чӀезеги кколаро, цинги божали тӀад букӀунеб жо буго вакиллъи. Божали тӀад букӀунеб жо буго. Иман-исламалда жаниб кинаб жо букӀуна божали тӀад. Цинги Къуръаналъул бачӀинги божали тӀад бугеб жо буго, авараг хӀадисалъул бачӀинги божали тӀад бугеб жо буго. Цинги божарал гӀадамаздалъун бачӀунеб жо буго, гӀелму-дин буго, рижалаздасан цинги босулеб жо буго дин, чагӀаздасан босула дин. Цинги кагъат-къаламалдаса, цинги кагътидаса босулеб жо гуро гӀелму. Чиясдасан босулеб жо буго гӀелму. Цинги гъодин бачӀараб жолъила гӀодобеги гъоб. Кагъат-къаламалъ бачӀараб жо гурелъул, цӀада гӀадин, цинги гӀазу цӀер гӀадин, гьури гӀадин бачӀараб жо гурелъул, гъоб буго цинги Аллагьасул рахъалъан, Жарбаил малаикасасан, Бичасул аварагасул ракӀалде жаниб бачӀараб жоха, бищун цинги божараллъун вугев Жабраил Аминуллагь. Аллагьасул амин божарав, вахӀюялъул божарав, цинги аварагасде, аварагасулги рекӀелъе. Цинги бищун хирияб заманалда, бищун хирияв чиясде, бищун хирияб бакӀалде рекӀелъеха, бищун хирияб заманалъ, бищун хириялъунги бачӀараб жо, жо калам, гьединан бачӀине ккола нилъеги гъодинаб, ракӀалдаса ракӀалде бачӀине кколеб жо буго гӀелму. Бокьаралъун буго диналъул жо, гьеб буго божали тӀад гьабулеб жо. Божун цинги букӀине кколеб хӀалалъ, цинги гӀадлуялда, низамалда, цинги тадбиралда божали тӀад ана, лъугӀана гъолъул щиб жо, малъула жо бегьула. Божали гьечӀони бегьуларо. Щаклъи бачӀанищ, васвас бачӀанищ, ишкал кканищ, гьебмехалъ уже решать гьабизе ккола. Можно сказать, с этим же человеком у нас был разговор, когда он говорил о том, что, ну, с Арафа при подаче автобусов, ну, как бы задерживались там. И что надо вовремя на Муздалифа попасть, что, ну, почти под утро там приезжали на Муздалифа, и что это якобы, ну, нарушение каких-то условий хаджа. Муздалифалда чӀей гури? Да. Что у людей может пропасть Муздалифа, и из-за этого как бы обряды хаджа нарушатся. Насколько это верно? Гьанже Муздалифалда чӀей нилъер мазгьабалдагицин кӀиго къавлу буго, важибабил абурабги, суннатабил абурабги. Цинги важибабил абунани, важибабил абулеб жоялъул магӀнаха суннатаб, важибаб бугонаниги, Муздалифалда чӀей абураб жоялъул магӀна гьабулеб буго, сордо бай абураб жоха. Цинги гьеб ГӀарафалдаса вачӀунаго, гьеб сордоялъул хадусеб бащалъиялдасан заман бай. Ай, после 12 цо минут банигиха, лахӀзат бананиги. Сордо бащалъаралдаса хаду Муздалифалъул гӀорхъода вукӀин. Цо минуталъ вукӀананигиха. Хирияб буго, лъикӀаб буго, рогьинегӀанги чӀун, рогьалил какги бан, цинги гьебмехалъ къотӀи рахъине. Гьанже нилъер бокьахъе бокьараб жо букӀунароха, нилъ руго чияр ихтияралда гъоркь ругел чагӀи, автобусалги гъозул рукӀуна, гӀадлуги гъозул букӀуна, низамги гъозул букӀуна, нилъеца тӀалаб гьабила. Гьанже чӀезе рес буго, нилъ Муздалифалда чӀела. Ресги гьечӀого, нахъа хутӀун чи, ГӀарафалдаго хутӀизе бегьула чи. Ирга щвечӀого автобусалда вачине, Цинги Муздалифалдаго чӀечӀого гъол дой Миналде гӀодеги палаткалде риччан, дурасаги Муздалифалда чи чӀезаричӀого ине бегьула гъол. Гъодинаб моменталъ рес бугес гӀакӀа кьелаха кьезе бокьарас, кьезе рес гьечӀев чи ватанани, кьезе бокьичӀев ватанани. Щив гъос гьабилеб? Гъос гьабила цинги мазгьабалда гӀалимчиясдаги гьикъила гъоз, журого цинги цевехъанасда, гьаб жоялъе нух балагьизе, цинги важибаб батанани гӀакӀа кьезе ккола, суннатаблъун гьабунани цинги кьечӀого гӀола, цинги гӀакӀалъги кьезе жо батичӀонани, гъолъуги букӀуна ирга, цинги кьезе жо батичӀонани кӀал кколеб, батичӀонани цинги цого хадусеб иргалда гьабулеб. Гьеб Муздалифалда чӀей кӀудияб страшный жо гьечӀо гьебха. ГӀарафалдаса вачӀунаго, Муздалифалда чӀезе рес батанани чӀела, батичӀонани чӀечӀого рукӀина. Цинги нилъерго мазгьабалдаги гьеб кӀиябго рагӀи буго гьелъул, важибали абурабги, суннатабили абурабги. Цинги важибали абунани гӀакӀа кьезе буго, суннатали абунани кьезе гьечӀо. Гьелъулги хӀинкъи ккараб жо гьечӀо бадаго. Вопрос следующий. Мы знаем, что здесь в мечети вместе со всеми совершают намазы устазы тариката. Теперь во время пребывания устаза каждый мурид старается попасть ближе к устазу. При этом собирается огромное количество людей возле устаза, и как только устаз встаёт, они начинают подскакивать. Когда устаз идёт, некоторые пытаются руку поцеловать, это находясь в Масджидуль-Хараме. Насколько этично такое поведение по отношению к своему устазу? И как лучше себя вести рядом с устазом? Ну, вот в таких случаях, когда очень много людей, когда, ну, скажем так, начинают обращать внимание другие службы там и так далее, насколько, как лучше себя вести? Уха, гьаниб сапар, рокъо нилъерго ватӀаналда бугеб жоги, нилъедаго рокъо бугеб жоги, сапаралда вообще батӀайса букӀун хӀукму хисулаб. Цинги шаргӀалъул рухсабиги хисулел гӀадин, хӀукмабиги хисула, цинги адабалги хисула. Рукъ рукъ буго, ватӀан ватӀан буго, цинги сапар сапар буго, чарбакӀ, цинги гъурбат гъурбат буго. ХӀукмаби хисулани адаб-хатиралги батӀиял рукӀун гьеб бакӀалда. Цинги адаб гьабизе кколаха тӀоцебе. Гьанже адаб гьабизе кколаха тӀоцебе, устарасул адаб гьечӀонани баркат щоларелъул. Нилъеда Къуръаналъги, хӀадисалъги малъулеб жо буго нилъерго эбел-инсул адаб гьаби. Эбел-инсул цинги хӀатӀикь букӀинха алжан, хӀатӀикь абулеб жо кколаха нилъ гъозе хӀели, нилъ гъозе цин мукӀураллъун вукӀин, гъозе цинги тӀадкӀалъи гьечӀелъун вукӀинха, уп абуги абун букӀуна эбел-инсуе. Гъол кинал ратаниги, лъикӀав ватани, адаб гьабе, квешал ратани, гьабичӀо гӀола абун букӀунаро. Эбел-инсул кинал ратаниги адаб гьабе бихьизабун букӀуна. Гьанже эбел-эмен руго нилъер цинги гьаб къаркъала гьал чурхдул ракьалда, цинги дуниялалде рачӀиналъе сабаблъун ккарал чагӀи, цинги алжан гьезул хӀатӀикь бугеб мехалъ, цинги нилъер рухӀияб рахъ Аллагьасул дин нилъер рекӀелъе бачӀине, динияб тӀабигӀатги нилъер рекӀелъ букӀине, нилъги дуниялалъул рокъоги сах-саламат рукӀине, ахираталъул рокъоги сах-саламат рукӀине, цинги нилъер иш тӀаде босаралъун вугев чиясул нилъеца адаб гьабизе ккола. Гьезул хӀатӀикь букӀуна нилъер цинги алжан, гьезул хӀатӀикьа букӀуна алжан. Ай кколаха гьезул хӀатӀикьа алжан, магӀнаха гьезул гьабураб адаб-хъатиралда нахъасан букӀуна. БатӀаго нилъеда кколаха гъов устарасул щолеб баракат, цинги убачабиялалъун щола, квер босиялалъун щола, гьанже гъозо ретӀел тӀаде ретӀиялалъун щола, гъозде аскӀор гӀагарлъиялалъун щола абураб жо букӀун нилъерха. Гьедин гуребги щола. Гъозул цинги хӀухьаладалъун щолеб гӀадин, гъозул рагӀабадалъун щолеб гӀадин, гъозул цинги квералдалъун, хъваялдалъун щолеб гӀадин, ретӀел-хьиталалъун щолеб гӀадин, гъол ругеб бакӀалдалъун щолеб гӀадин, вихьичӀониги, рагӀичӀониги, дандчӀвачӀониги, цинги сипат-сурат лъачӀонаниги, гьедигӀан рикӀкӀад вугонаниги щола гьагъабго адаб. Гьагъабго адаб щола. Сунцалъун щолеб? ИгӀтикъад, махӀаббаталъун щола. ТӀокӀаб тӀадехун жо къваригӀинцин къваригӀунар. ИгӀтикъад ккола рекӀел чӀей. Гьав чи щив чивали лъай. Аллагьасул рахъалъан жиндир динияб гьидаят, динияб Аллагьасул рахӀмат щиб бакӀалда бугел нилъеда лъай. Гьав Аллагьасул рахӀмат, Аллагьасул гьидаят нилъеда ун балагьил амуха. Нилъеда балагьизе ккола, Аллагьасул рахӀматги гьидаятги балагьун батараб мехалъ нилъ бакӀалда тӀад чӀезе ккола. Нилъеда цинги лъим балагьи абун букӀунареб букӀуна. Каки чуризе ккани, чарх чуризе ккани, цинги гьекъезе ккани лъим балагьи абула. Цинги балагьараб мехалъ цинги риччел батараб бакӀалда нилъ тӀад чӀезе ккола. Гьагъа бакӀ бикӀун, бикӀун, цо бакӀалда цинги, каки гьекъезеги гӀезе, каки чуризеги гӀезе, цо бакӀ бикӀизе ккола нилъеца. Дора кишал къазарун, гъора кишал къазарун, гьаниб лопатка къазарун, гьаниб газа къазарун нилъее лъим гӀоларо. ЦохӀо бакӀалда чӀун, гьеб бакӀ гъвардид гьабунани, гьеб бакӀалда цохӀо бакӀалда тӀад чӀезе ккола нилъ. Гьедин Аллагьасул рахӀмат, Аллагьасул гьидаят нилъеда батараб мехалъ, гьагъаб жо нилъеца адаб гьабизе ккола кинисангиха. Кинисанги. Жив-жив рокъов вугев рокъов адаб, цинги аскӀов вугев аскӀов вугев адаб, цинги сапаралда вугев сапаралъул адаб, гъурбатал рикӀкӀад вугев мехалъ цинги рикӀкӀад бакӀалъул адаб, агьлу бугев чагӀазда аскӀов муридзабазда гьоркьоб, муридзабазда гьоркьоб агьлу бугеб бакӀалда адаб батӀияб, агьлуго гуреб батӀиял чагӀазда гьоркьоб бугеб адаб батӀияб. БукӀуна жолъулха. Гьанже дов, рахӀимагьуллагь, ХӀасан Басрияс абун бугила, мажгиталъул дов имам чӀолеб михӀраб абула долдаха. МихӀрабалда жани имамлъун жив вукӀаго, мажгиталъ бищун нахъе кьеда цолода нахъа вугев чиясе жинца таважжугь гьабуна чанцӀулго абун. Гъозул цинги таважжугьли абулеб жо кколаха, цинги жиндир ракӀалда гъоркье ракӀ кквезе нилъеда лъанани, гъозул ракӀ кидаго рагьараб букӀуна. Аллагьасул рахӀмат гъозул рекӀелъе щун буго, Аллагьасул гьидаят гъозул рекӀелъе тӀун буго, гъозул ракӀ Аллагьасул гьидаяталъуги рахӀматалъуги цӀун буго, гъозул цинги рагьуги нуцӀаги рагьарабго буго. Аллагьасул рахӀмат кидаго цинги биччан букӀуна. Балеб цӀал гӀадин, щолеб бакъ гӀадин, полеб гьури гӀадин биччан букӀуна Аллагьасул рахӀмат. Цинги киб батанигиха. Цинги нилъеда гъоб рахӀмат бугеб бакӀалда гъоркье ведро кквезе лъазе кколеб буха. Гъоб ккола нилъерго ракӀха. Нилъеда лъазе ккола нилъерго ракӀ ричӀчӀизе. РакӀ рагьизе, ракӀ рагьула сунца? Цинги игӀтикъадалъги, махӀаббаталъги, гӀелму лъеялъги рагьула ракӀ. Доба цинги ва цеве вугев ХӀасан устар, ва цеве вугонаниги, гъосул мурид доба нахъа кьеда чӀананиги какилъ. Какилъ вугеб мехалъги гъов. Гъов цинги муршидасул ракӀ кидаго рагьун букӀунелъул, Аллагьасул рахӀмат цинги, жинда гъоркье щиб жо кидал бегьананиги бегьараб бакӀалде ине, тӀезе хӀадурлъун букӀунелъул. Цинги таважжугь абулеб жо кколаха, цинги доб мажгитал ахиралда кьерда вугевлъун вугев чиясдаги нилъер дос ракӀ рагьанани, досул игӀтикъад махӀаббаталда рекъон, досул истифаза ккола файз тӀалаб гьаби, рахӀмат тӀалаб гьаби. Гьадасул тӀалабалда рекъон тӀалаб буго сунда? РакӀалъул жо буго тӀалаб. Какилъ вукӀаниго, катав къватӀехун вукӀаниго гъов, къулнухалъ рикӀкӀад вукӀананиги гъов. Цинги гъос ракӀ рагьулеб буго, рагьарабго цинги гъосул, цинги наготовый бугелъун буго жо, нилъер рагьараб бакӀалде бачӀунеб буго. Цинги дов нилъер рокъоб кидаго ток гьаниб квараб жаниб букӀуна, нилъер кулчит гьабичӀого ток бачӀунароха. Кулчит гьабизе ккола. Нилъерги кидаго гъо шайхасул гъоб цинги наготовый букӀуна, хӀадурун букӀуна. Нилъеца цинги гъолда гъоркье кквезе лъазе, нилъерго рекӀел рагьу рагьизе лъазе кколеб буха. РекӀел рагьу рагьула сунца? ИгӀтикъад махӀаббаталъ рагьула. Гьанже гъодинан цинги устар вихьизе чиясе бокьула, бокьанщинаб жо щолароха. Бокьанщинаб жо букӀине кколаро. Цинги квер босизеги бокьизе ккола, убачабизеги бокьизе ккола, убачабизе гуреги цинги кваназе бокьизеги ккела гъосе. Эбелалъе лъимер кин бокьулеб? Эбелалъе лъимер бокьулеб гӀадин, 100 нухалъ цӀикӀкӀун бокьизе ккела чиясе. Бичасул аварагас абун буго, цинги, гъос щай гъодин абураб, дун нужее вокьизе ккола, цинги нужер эбел-инсудасаги, агьлу-хъизаналдасанги, цинги цоги, гӀагарлъи, гӀагарал божаралдасаги, жеги дурго нафсалдасаги цӀикӀкӀун вокьизе ккола нужее дун, вокьичӀонани, дун нужее вукӀизе гьечӀо абунха. Ватизе гьечӀо. Ккараб бакӀалда гьедин вокьулев дун нужее ватизе гьечӀо. Цинги иманги нужер букӀизе гьечӀо. Гьанже гьагъаб жо буго кисаки унеб жоха. Гьагъаб жо буго варасат. Аварагасул варасат, варисабазе гьагъадин бачӀине ккола гъоб. Цинги гъов вокьараса нахъе, игӀтикъадги бугеласа нахъе, батӀаго цинги кидаго вихьизеги кколаро, кидаго цинги аскӀов гӀагарлъизе кколаро. Гъосул цинги адаб тун ине бегьуларелъул. Адаб танани уже нилъ рортула гъоб бакӀалда, хъущтӀула, нилъее баркат щоларо. Кидаго гуро квер босани баркат щолеб. Цинги цо-цо квер босаран баркат гьечӀолъи щолеб бакӀ букӀуна. Кидаго гуро салам кьеялдалъун чиясе баркат щолеб, салам кьечӀо теялдалъун щолеги бакӀ букӀуна. Кидаго гуро чиясе зияраталда тӀаде иналдалъун, ваккизе иналдалъун баракат щолеб. Цеве данвитӀун кӀусун цинги таважжугь гьабиялдалъун баракат кидаго гуро щолеб. КӀусичӀого вукӀине лъан, таважжугь гьабизе вачӀинчӀого вукӀине лъаялдалъун гьеб мехалъги щола. ВачӀинеги лъай, инеги лъай. Цо дов, рахӀимагьуллагь, дов СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадица абун буго цо вачӀарав цинги васасдаха щай вачӀунев гьечӀев абураб мехалъ. Нечон вуго, хӀинкъун вуго абураб мехалъ вас абун буго, нечон хӀинкъун вачӀинчӀо чӀа абун гьечӀо, нечон хӀинкъун вачӀа абун буго. Нечезе ккола нилъ, хӀинкъизе ккола нилъ, адабги букӀине ккола нилъер. Цинги гьадин рикӀаде араб бакӀалда сапаралда, цинги херав чиясулги гьабизе ккола, херлъиялъулги букӀине ккола адабги, дистанцияги. Цинги гьаниб гъурбаталда сапаралъ рахъалда дов, рахӀимагьуллагь, ГӀаса ГӀабдурахӀман ХӀажияв. Цинги сапаралда щвараб бакӀалда рачӀун гъое, сапаралда унаго Гъазанищалдаха, гъодина шайх вукӀинги лъан рачӀунго, дор ГьоцӀалъ рачӀун вуго, сапаралда унаго, гъоре Гъазанищ рачӀун вуго, гъора Шурагьи рачӀун вуго, гъосухъе чагӀиха вирдал кьела амуха. Гъос абун буго, дица сапаралда вирдал рокъор тола. Цинги рокъор хутӀун вугел жин вирдал абун буго, кьун гьечӀо. Цинги дове гьидалъе араб мехалъ, ГӀасаса гьидалъе араб мехалъ, ГӀасай рачӀине жодор дора бакӀалъул досе дагӀба бугел, цинги жахӀда бугел гӀалимзабазда хӀинкъун рачӀинчӀел чагӀи, дов гьидалъе вачӀун вукӀин лъана балъго досур дов рещтӀараб гьоболасул рокъор рачӀун вуха, вирдал кьен жинхъа нижеца рачӀине санагӀат ккечӀо рукӀана амуха. Дос абун кьеларил. Дуе цӀоралда нахъеги хьвадун гӀезан гӀакъуба бихьун щварал цинги устарлъи бугел дир гьаб. Цинги нужги гьан гьидалъа гӀасабе бачун гьокоялъухъ чан гъурущ бугеб абун, 3 гъурущ, 3 гъурущги кьун гьокоялъухъ добакӀ рачӀа босе абун гъос. Кьеларилан. Цинги сапаралда чи сапаралда гӀадин тезе ккола, херлъараб мехалъ херлъараб гӀадин тезе ккола, унтараб мехалъ унтараб гӀадин тезе ккола. Гьеб щинаб хӀалда, цинги хӀалда рекъараб адабги букӀине ккола, дистанцияги букӀине ккола. Гьаниб къватӀи хасго. Цинги устарасул адаб тӀоцебе ккезабе, хадуб гуро нилъеда ирга щоларо. Нилъе бокьа-бокьараб жо букӀине кколаро гьениб. Устар вихьизе къваригӀун батани рикӀкӀадаса валагье. Цинги гьанже, тем более, цинги телевизоралдаги вихьула, радалги къаде-къасеги вихьула, кӀалъалеги вихьула, вагӀза-хабарги бихьула, гьагъ вихьараб бакӀалъан живго вихьараб гӀадин. Телевизоралъ вихьичӀогоха, ракӀалде ккараб мехалъ, ракӀалда сипат-сурат цебе бачӀарабго, лахӀзаталде щолеб жо буго баракатги, файизги, рахӀматги, цинги игӀтикъади, махӀаббатги гъоркь бугонани. Цинги чияр нилъеца гӀадамаз нилъецаго гьабизе ккола, гӀадамаздаги абизе ккола, гъодинал цинги унтараб мехалъ, херлъараб мехалъ, сапаралда вугеб мехалда нилъ устарасул дистанциялда чӀа. Абизе кколеб жо буго. Дистанциялда чӀезе ккола, чӀечӀони чӀа абизе ккола. АскӀор ругел чагӀазда тӀадаб букӀуна гъоб. Цинги нилъ гъосе аскӀов гӀагарлъила кидал, ккараб мехалъ. Гъосе адабги гьабизе, хъатирги гьабизе, гъосе ккараб къоги борхизе, кумекги гьабизе ккараб мехалъ гьеб мехалъ гӀагарлъила. Гъосул адаб гьабулеги, хъатир гьабулеги, гъосул ургъел гьабулеги цересел чагӀи рукӀин лъалел ругищ? Руго. Нилъеда ккараб жо букӀин гъосул гьечӀолъи лъалеб бугищ? Буго. Гьеб мехалъ нилъ дистанциялда чӀезе лъикӀаб буго нилъе. В период перед хаджем, зная, что устаз вылетает либо на хадж, например, либо вот период вот этих трёх месяцев, Раджаб, Шагбан, Рамазан, мы видим, что вот прямо перед этими месяцами, либо прямо перед вылетом, вот перед отправкой в хадж, количество людей, которые посещают устаза, увеличивается в разы. Теперь вот этот вопрос, надо ли, чтобы человек именно вот год прошёл и после этого пришёл? Можно ли там через полтора или два года прийти к устазу? Но видя вот количество людей, когда до 1000 людей в день доходит, как лучше быть? Ну, можно ли вообще человеку, который уже один раз был у устаза, например, видя там, ну, огромное количество людей, если ему необходимость туда заходить, и можно ли ему отложить это до тех пор, пока меньше станет там людей? Гьеб битӀараб буго гьеб. Гьанже гъоб лъабго моцӀалъул ва каникул кьолеб заманалъха, Ражаб, ШагӀбан, Рамазаналда цере, къемесеб къо чӀезабула гъоза тӀадха, рачӀун, рачӀунха. Гьанже тӀасияб суна лъагӀелдаса рачӀел абуна, лъагӀелги гъолги рикӀкӀун, точно гъол къоялги гьарун, гьагъабго моменталъ рачӀуна гъолха, цинги аза-азар чи гӀолев. Гъодин цо дагьаб, цо моцӀалъ церегӀан рачӀуниги, цо моцӀалъ нахъегӀинса рачӀуниги, гъов старостайцинги хӀал ккезе гьукъизе тӀадаб буго. Обязательно гьагъал лъагӀалил къоги рикӀкӀунго рачӀине ккола гъоргъоре. Рекъезабизе ккола гъосде дагьаб бигьаяб хӀал, дагьаб церегӀанса рачӀун. Дагьаб цинги моцӀ лъабго моцӀ тӀад ананиги, лъабго моцӀ ун хадуб нахъа хадуса рачӀине тун нахъ бахъуниги, гьагъаб цо моцӀалда бигьалъи гьабизабизе ккола. Гъов нагрузка гьабизе гьечӀо гъозда. ЛъагӀел гьасул унилан гьасе щиб лъун вугев гьав, вухӀулищ вугев, чӀурхӀулищ вугев гьав? Цинги зикру гӀемерлъун гьечӀелъул нилъее, муракъабигицин рачизе кӀоларуго гьечӀелъул нилъ. Цинги хӀехьезе кӀолареб хӀал бугони, гъо къаси вачӀунги вачӀине бегьула. Цинги бетӀер унтун лъугьун, ракӀ унтун лъугьун, цинги хӀехьезе кӀолареб хӀал лъугьун вугонани, гъо бокьараб хадусуле тӀаде гьединав единицабиха. Гьел чагӀазе гурхъ хӀукму букӀунеб. Цинги лъагӀалдасан вачӀайилан абун витӀаралъун вугев чи, гъосул цинги гъов хунаб борчӀун унеб гӀакӀу гӀадин гъов момент веккан кӀанцӀун вачӀине кколев чи гуро гъов. Гъов вачӀа рекъезеги гьабун, чи дагьлъараб мехалъ вачӀа гъов. Гъва кӀалтӀа ругел чагӀазда тун гьечӀо гъола, гъойги вачӀун гьикъе гъос, цӀехе гъос, ахӀе гъос трукалъ. Цинги гӀадамал гӀемерлъунищ ругел, дагьлъунищ ругел, кида рачӀине, нахъ бахъилищ, церегӀанищ рачӀине, щиб гьабила ахӀизе бегьули, гьикъизе бегьули, цӀехезе бегьули, гъосул кӀал бугелъул. Цинги гьагъаб моцӀаз устарзабазда тӀад хӀал гьабизе вообще гьечӀеб жо буго. ЧӀунтизарула гъозул, хвезарула гъол. Гьеб жоги хӀежал тӀунеб мехалъги кинавниги чи устарасухъеги ун, гъосги тӀойтӀун гуро ине кколей сапаралдеги хӀежалдеги. Гьеб жо рес букӀунаро, гьеб жо рес гьечӀо гьабуге, гӀадамал цинги автобусалги цӀун, Казанищер, Гъазанищер ун, цоги бакӀалде ун, рачӀун, цинги устарасул мажгиталдеги рачӀун, квералги росун, цинги гъос тӀоритӀизе бокьула. Бокьаращинаб жо гуро хо букӀунеб. Бокьун лъикӀ буго гъозе. Бокьа гъозе, бокьаниги гьабуге гъоз. Бокьаниги гьабуге гъоз, устарасе хӀал кколеб жо, гъосе захӀмалъулеб жо, гъов унтулеб жо, цинги гъосул сордо холеб, гъосул цинги тӀаде босараб динияб гӀамал холеб, гъосул гъо чӀунтизабизе бегьилищ чи бегьуларелъул. Гъожо нилъее уже гъосе захӀмалъараб жо нилъее адаб те ккола. Устарасе захӀмалъараб жо нилъее адаб те ккола. ЗахӀмалъизе гьукъизе ккола. Амма рикӀкӀалъун чӀезеги гьечӀо. Рес бугеб мехалъ рачӀун, цинги цо рачӀине лъанани, инеги лъанани, расги букӀунаро гъозеха. РачӀине ине лъалеб бугони, гъолъул нилъеда лъаларого. Гьоб, гьаниб руалил как бараб мехалъ магьдина цӀалулел гьечӀо. Гьелъул хӀукму щиб букӀунеб? Магьдина цӀализе тӀадаб жо гьечӀоха, суннат буго, нилъер мазгьабалда суннат буго, цоги мазгьабазда гьечӀо. ЦӀализе бегьулагоха. Мисал, дица цӀалулаха. БатӀа цере кверал кквезе кколаро, нилъер мазгьабалдацин цояз кквезе руго, цояз кквезе гьечӀо абула, цояз цевер ккуниги гьумералда бахъизе руго, бахъизе гьечӀо абула. Цин какилъ дугӀа бугещинаб бакӀал цере кверал кколаро абула, ва каман салаталъе кколарелъул гъодинан. Гъоги дугӀа бугелъул, гъолда хадуб бугеб дугӀаха. Гьанже гъо магьдиналъе цеве батӀа кверал кквезе кколаро, цо чер-чагӀазда гьоркьо необычный жо гӀадин кколеб бугониха нилъее цеве кверал кквей, гьас щиб гьавулев вугилан ракӀалде ккеялда хӀинкъулелъул гӀадан. Цере кверал кквезе кколаро. «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абуна гъоз, саламатан минут балуда тӀад. Гьадаб бакӀалда «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» магьдина цӀалани битӀун ккола, щибго кватӀуларо, дагьа хвела гӀодие кватӀизеги бегьулев. Дов имамас магьдина цӀаличӀониги, дов «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» эхетараб эхети, досул къиям, нилъеца тӀаде жо гьабулеб гьечӀо, дов къиям нилъеца продолжать гьабулеб буго. Досулаз нилъеца дагьаб къиям продолжать гьабизе бегьула. Каман салат хадуб дугӀа имамас хехго салам кьунани, гъосда хадуб цо салам кьезе гьечӀо нилъеца. Нилъеца цинги каман салат хадуб дугӀа халават гьабун цӀалун лъугӀиза нилъеца халат гьабизе бегьула. Цинги дов авал аттахӀияту имам цинги лъалхъана. Цинги лъалхъараб бакӀалда, имам лъалхъун чӀараб бакӀалда, цинги гъос къокъ гьабун нилъеца халат гьабизе бегьула. Дов эхетараб, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» эхетараб эхети, гъос магьдина цӀаличӀони, нилъ нахъа ругез магьдина цӀализе бегьула. Нилъ шафигӀияз магьдина цӀаланани как раз ккола гьеб. ЦӀаличӀо таниги авар бугеб жоги гьечӀо гьеб. Сужда гьабизе ккола. Сужда гьабунани лъикӀаб гьабизе бегьула гьебги. Нилъерго мазгьабалда ругелъул нилъ, цинги магьдина бокьун таниги, кӀочон таниги, ургъун таниги, цинги сужда гьабизе суннатаб буго. ТӀадаб гьечӀо гьебги. Сагьвилъиялъул суждайилан абун гьабулаго, доб сагьвилъун тун гьечӀо, бокьун тун буго хадуб. Цинги бокьун таниги гьабизеги бихьизабулаго. Гьалъулха гьаб Мадиналда цинги 40 как баялъул бачӀараб цинги хӀадис гьечӀищха? Гьанже гъоб 40 как буго, основной гъолъул бугеб жо буго, 25 как гьоркьоса камичӀого жамагӀат гьабун мажгиталда жаниб парз бай. Гьеб буго гъолъул основной бачӀараб жо. Гьелъул буго гъоб хасаб кири. Гьанже цоги абулеб буго гъолъулха, цинги гьазни гъоб хӀадис загӀипаб бугил абула гьазха. Гъоб битлъанхъизе толаро гьас СагӀудияс. Гьанже гъолъул буго цоги гъодин рес гьечӀони 8 къоялъ чӀезеха 25 как жамагӀат гьабун базе. РецӀун какал рананиги. 40 парз гӀезабунани, рецӀун какал ран гӀезабунанигиха. Цинги гъоб бегьиланги абула. Жиго гъолъул основной бугеб жо буго, имамасда хадув жамагӀат гьабун, мажгиталда 40 как парз бай. 8 къоялъ жаниб байищ, 10 къоялъ жаниб иш? 8 къоялъ жаниб, мисал, 8 къоялъ жаниб. Цо къоялъ ункъо хутӀун бугони, щуго гьечӀогун, ичӀел къоялъ. Бай бегьиларищ, гьебги темали, 10 къо, 20 къоялъ буго дуса, 40 как дуса гьаниб бана, гьеб дуе гъолда гъорлъ малъула. Малъула, малъула. Некоторые наши люди, приезжая сюда, начинают обращать внимание, что, ну, другие люди либо намаз делают не так, либо какие-то, ну, предположим, либо ошибки какие-то допускают, либо, предположим, ибадат какой-то по-другому делают. И начинают приводить это в качестве примера в последующем уже у себя дома. Вот насчёт этого что вы скажете? Ну вот, например, здесь, ну, если касающийся ибадата, после Алхама только амин говорят. И амин сказали, и на этом закончилось. Теперь некоторые люди, как любители спорить, они говорят, вот в Масджидуль Хараме амин говорят, у нас амин Раббиль Аламин говорят, добавляют. Либо бывают какие-то другие моменты, касающиеся, вот в качестве примера приводят вот места вот здесь и так далее, начинаются вот на этой теме разговоры. Бугоха, гьанже гьеб халкъалъул цинги баракат, дов рахӀимагьуллагь ХӀасан устарас абун бугила, тӀубанго бацӀцӀадабго баракат, рахӀмат. Дуниялалъул рокъоб букӀунарил бацӀцӀадабго, цинги тӀубарабго, цинги ццин бахъинги, балагьги дуниялалъул рокъоб букӀунарил. Балагьалда гъорлъги рахӀматалъул чӀорал рукӀуна, цинги рахӀматалда гъорлъги балагьалъул чӀорал рукӀуна. Гьанже гьаб Макка-Мадина цинги дин исламалъул тӀулги гьуэрги буго. Макка-Мадина тӀулги, инсанасул основной часть буго ракӀги тӀулги гьуэргиха. Гьединаб цинги дин исламалъул центр буго гьаб. Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги магӀардаса чан тӀагӀинзе гьечӀеб гӀадин, Макка-Мадиналъа дин тӀагӀинзе гьечӀо абураб жо буго гьаб. Къиямасеб къо чӀиялъул бищун квешаб питна, балагь, Дажжал жанив вачӀине гьечӀеб бакӀ буго гьаб. Макка-Мадинаги ТӀури-Синагиха, Байтул-Мукъаддасги. Гьанже Маккаялда, Масжидул ХӀарамалда гьабураб цинги 700 азариде бахунеб, гьаниб гьабураб цинги 70 азариде бахунеб, цинги Байтул-Мукъаддасалда гьабураб цинги азариде бахунеб ха тӀагӀат-гӀибадатги. Гьанже дин исламалъул ракӀги, тӀулги, гьуэрги, основной жо бакӀлъун бугеб бакӀалда, нилъеца, нилъее диниял гӀадамазе гьаб бакӀ букӀине ккола кидаго образецлъунха. БукӀуна гьеб. БукӀинеги ккола, букӀин амуги буго нилъеда. Гьелъ гьедин абун букӀиналъ, нилъ нилъеца образецлъун кколеб букӀиналъ, хӀукмуги жиндаса босулеб букӀиналъ, цинги дин исламалъ кинавниги чи жанив вачӀунеб бакӀги букӀиналъ, цинги исламалъул тушбабаз бищун цӀикӀкӀараб кӀварги гьелде кьола. Гьедин гьалда кӀвар кьураб буго, гъоб буго нилъер цинги мугъ беккизабулеб жо буго, диналъул тушбабаз нилъер цинги исламский центрабиги хвезарун, жанив загьруги тӀинкӀун. Цинги гъолдасан кинабниги сверухъ щинаб бакӀалде гъоб загьру щвезе гьабулеб буго гъос. Цинги гьаб жоги нилъер дов коммунистический режим гӀадин, цинги гьазулги жодорго цинги режим буго гьазулха. КигӀан динияб хӀукуматлъун жиб бугонаниги, хӀукумат, динияб хӀукумат хвезабичӀониги, гьаб диналъул хӀукмаби хвезарулел руго гьаб. Гьаниб жаниб цинги гӀакъидаги хвезабун гьоркье цинги загьру бугӀун, цинги шаргӀалъул ахӀкамал хвезабун гьоркье загьру бугӀун, цинги диналъул цинги шигӀарлъун бугел бакӀал хвезарун, Цинги гъолъ, цинги гӀадамаз нилъеца гӀинса мисал босулеб буго, цинги гьазда нахъ рилълъинеха. Гъол тушбабаз цинги гьедин как раз гьелда тӀад хӀалтӀулел долги руго. Нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо буго гьеб, нилъеца букӀине кколеб диналъул мисал босизе ккола лъидаса, динияб мисаллъун чӀарав чиясаса босизе ккола. Гьаниб жаниб хутӀараб цинги диналъул асарги толеб гьечӀо гьезха. РухӀият лъугӀизабун буго. Бихьизе сурат хутӀизабун буго, рухӀият жинца лъугӀизабун буго. Цинги гъоб хваралъун рикӀкӀуна гъоб. РухӀ гьечӀеб къаркъалалъул щиб букӀинеб? Гьелъ буго гьаниб цинги гӀадамазда бицинеги рес гьечӀеб, бицаниги бичӀчӀизеги бичӀчӀулареб. Цинги гьазул Къуръанги хӀифз гьабун, хӀадисалги хӀифз гьарун, цинги Къуръаналъул мацӀалда кӀалъазе кӀалъан, цинги какги бан, диналъул хӀубилъун бугеб какги чӀезабун, къосуя какги ахӀун, имамзабиги тун, цинги какги бан, гьеб жо буха диналъул сурат буго гьеб, Къуръанги буго гьединго, хӀадисги буго гьединго, амма какги буго гьединго, жаниб бугеб рухӀият билизабун буго. Халкъалда жаниса цинги диниял церехъабазда жаниса рухӀият билизабун буго. Диналъул чӀаголъи, диналъул адаб, муруват, цинги гӀаданлъи, нич, намус, яхӀ, цинги гьеб жо диналъул основной жо, гьеб жо жаниса бикъун буго. Цинги нилъее захӀмат буго какизеги гьаб бегьуларелъулха. Цинги какизе гуро нилъеца какулеб жо кколаро гъобха. Цинги Макка-Мадиналъул гӀалимзабиги цинги вагьабиял ругин, гьелги цинги иман гьечӀел ругин, яхӀ гьечӀел ругил, намус гьечӀел ругил, адаб гьечӀел ругил абураб жо чияс абизе бегьулеб, бегьуларелъул. Нилъеда Бичасул аварагас абун буго щиб, Макка-Мадиналдаса цинги мугӀрул тӀогьиса чан камуларев гӀадин, Макка-Мадиналдаса дин камизе гьечӀо, дин лъугӀизе гьечӀо абун буго гьес. Гьанже чанги мугӀрул тӀогьиса чан кин лъугӀулареб? МугӀрул тӀогьи буго, цинги чаналъ жиндего цӀодорлъи босулеб бакӀ, борхалъудеги вахун, цинги чаналъ цӀодорлъи жиб чӀвазе гьукъула борхалъудасан, борхалъудасан вишкалда гӀадин цӀунула чанил жо жибгоха. Гьаб Макка-Мадина гьедин динияб борхалъуда букӀине буго, кидаго дин цӀунареб бакӀлъун букӀине буго, абун къиямасеб къо чӀезегӀан аварагас. Гьаниб буго, тӀад гьечӀоха, жаниб буго. Бахчун букӀуна жо. Дин буго цинги рухӀияб жо, дин буго цинги бахчун букӀунеб жо. Гьеб диналъул носителалги кидаго рахчун бачула дин. Цинги гьаб бакӀалда тӀад бугеб жо гьазул политика буго. Цинги гьазул жодорго программа буго, билълъанхъулеб, лъураб. Цинги хӀинкъизе ккараб хӀал нилъерги буго. Цинги беццизе рес гьечӀеб, какизе рес гьечӀеб, цинги бицун бичӀчӀизе рес гьечӀеб, цинги гьазда гӀадин Къуръанги нилъеда лъалареб, гьазда гӀадин хӀадисги нилъеда лъалареб. Цинги гьазул гӀадинаб цинги Къуръаналъул хӀифзги букӀунареб, къираат цӀалиги букӀунареб, гъолда релълъараб цоги жо, цоги жо нилъер рукӀунарел. Цинги, амма дин элда абуларелъулха. ЛъикӀ Къуръан лъазабиялда дин абуларо, гӀемерал хӀадисал рекӀехъ лъазабиялда дин абуларо, цинги как баялда, цинги как ахӀиялда, Къуръан цӀалиялда дин абуларо. Щай Бичасул аварагас абун буго: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дун Аллагьас расуллъун витӀун вуго сахал лъикӀал тӀабигӀатал рекӀелъ жанир рукӀинаризе. Гьел сахал тӀабигӀатазда абула дин. Сахал цин макаримул ахлакъазул цӀун вукӀине ккола чи. Бичасул авараг жакъа цинги аварагасда гьаризеги бегьуларо, аварагас цин авараг василалъун кквезеги бегьуларо, аварагасда шапагӀат тӀалабизеги бегьуларо, аварагасе вуссун дугӀа гьабизеги бегьуларо, аварагасда цеве чӀун эсехун вуссинеги цинги бегьуларо абулел ахӀулел чагӀазда щиб бицинеб? Гьелъие цин Къуръанги цӀалулел гъолъ аятал рачун, хӀадисалги цӀалулел гъоз, асаралги цӀалулел гъоз, хӀужабиги рачунел гъоз. Гьанже дагӀбадулел рагъулел цинги рищ рукӀине рукӀунарелъул. Гьанже гьанив аварагщиналъунги динияб бичӀчӀи, динияб лъай, жодор мухӀканлъичӀебщинав нилъ жакъа диналъул цӀиял чагӀилъила ругел. Нилъ руго 70 соналъ динги бихьичӀел, диниял тӀабигӀатги гьечӀеб, динияб гӀамалги гьечӀеб, цинги динияб гӀелмуги гьечӀеб, нилъ руго цинги пустой чагӀиха. Подклассникал руго нилъ диналъулъ. Жакъа цинги нилъее Бичасул аварагги, аварагасул хӀадисги, Аллагьги, Аллагьасул Къуръанги, цинги аварагасул ватӀан Макка-Мадинаги, цинги Байтул-Мукъадасги нилъее гьел рацӀцӀадаб бакӀалъила ругел. Нилъер гьениб динги букӀине, бацӀцӀадаб динги гьениб бугил абураб пикру-игӀтикъад нилъер букӀунелъул гьеб. Гьал нилъер гӀарабал рокьизеги кколелъул, гьал какизеги бегьуларелъул. Гьал сагӀудияз абула, нужер гьаниб гӀелму щай гьечӀеб абунани, нижер гӀелму туснахъалда бугил абула гьаз. Туснахъалдалъила ругел гьал. Жеги хочӀо, жеги нахъе ругел чагӀи ругил абула гьазул туснахъалда ритӀарал. Щиб гьабилеб? ЛъикӀа хъваматаги. ХӀикмат в чём того, что вот эти, ну, как бы здесь, казалось бы, в самом сердце ислама оказались такие люди, ну, у власти, что ли, я не знаю, как. ХӀикмат в чём? Это или наша безадабность, или отсутствие шукру, или испытание от Аллаха, как это расценивать? Испытание букӀуна, нилъер радалги къаси испытание букӀунарищха? Нилъер хӀалбихьи букӀуна. Чиясул гӀумруялъул гӀолохъанлъиги хӀалбихьи буго нилъе, цинги гьитӀинаб мех гӀолохъанлъиги буго хӀалбихьи, гьанже хъизан-рукъалде вуссараб мехги буго нилъе хӀалбихьи, гьанже херлъараб мехги буго нилъе хӀалбихьи. Гьединги хал гьабунаниха. Гьединго нилъее цинги гӀелму, Къуръан хӀифз гьабиялда жаниб нилъе хӀалбихьи букӀуна, хӀадисал лъеялда жаниб хӀалбихьи букӀуна, гӀелму лъеялда жаниб хӀалбихьи букӀуна. ГӀелму буго бищун чӀухӀараб жоха. Бищун чӀухӀараб жо гӀелму, жинда цадахъ цоги жо гӀахьал гьабулареб. Бищун чӀухӀараб жо абула гӀелму, цадахъ цоги жо букӀун жиб битлъанхъулареб. Гьанже нилъер алда цадахъ гӀемерал жал руго. Гъолъ буго гьаб нилъехъе кквезе чӀолареб. Мисалалъе, гьаб жо гӀелму бугонани, гьаб гӀелму дица кквезе кканани, гьаб цоги жоялда цадахъ кколарила гьаб. Жибго цохӀо ккунани гуроха, кквезе чӀоларила. Бищун чӀухӀараб жо бугила, цадахъ цоги жоялда цадахъ жиб кквезе щолареб, кодо щолареб жоха. Нилъер гӀелмуялда цадахъ щиб бугеб жакъа? Дуниял буго. Хъулухъал руго, гӀарцал руго, цинги цӀар буго, рецц буго. Нилъеца гӀелму тӀалаб гьабула сунде гӀоло? ЦӀаруе гӀоло, реццалъе гӀоло, цинги магӀишаталъе гӀоло, цинги кӀудиялъун хъулухъазе гӀоло, имамлъиялъе гӀоло. Гьеб мехалъ буго гъо гӀелму нилъее цинги багъулев данде. Гъо буцӀцӀунаро цинги гъоха. Мисалалъе, кӀалди чӀамулеб жвачкала гъорлъ цо бугӀолъи гъорлъе ккезавунани, гъо буцӀцӀуни кӀиябго бигъула, багъулаха гъода жани. Гъо батӀияб жо лъугьунароха. ГӀелму жив цадахъ цоги жо ккунани, уже гӀелму нилъехъ чӀоларо, лъутула гъоб. ГӀелму буго жибго цохӀо, цинги цадахъ цоги жо гьечӀого рекӀелъе бачӀине кколеб жо. Гьанже цадахъ чӀухӀиги бугонани, цинги хъулухъги бугонани цадахъ гӀелмуялдасан къваригӀараб, гӀарацги бугони гъолдасан къваригӀараб, гӀадамазул цинги нахъа чагӀи чӀей, блатги бугони къваригӀараб гӀелмуялдасан, цинги гӀелму нилъер жанир хутӀизе бугеб гьечӀо, гӀелмуги нахъе ун, хутӀарал жал хутӀун нилъер жанир, жакъа гьедин буго гьеб. Жакъа цинги гьаз, нилъ тӀоцебе исламиялъун ругел чагӀи, Бичасул аварагас нилъеда абунелъул авалалдаго, мискинзабилъун рукӀарал асхӀабзабиги аварагасул заман гъоб. Цинги дун нужеда Дажалидасаги цӀакъ хӀинкъулеб цо жо бугин. Дажалги гуреб. Сундасан хӀинкъун вугев? Нуж бечелъиялда хӀинкъун вуго дун. Мискинлъиялда хӀинкъун гьечӀо, мискинлъиялъ, цинги мискинлъи бигьаяб жо буго, мискинлъиялъ динги цӀунула. Дун нужеда хӀинкъун вуго бечелъиялда, бечелъиялдаги руссун, нужеца дин теялда. Дажалица диналъе гьабулареб жо гьабизе бугел бечелъиялъ диналъе абулеб жо ккола гьеб. Дажалидасаги дун нужеда бечелъиялда хӀинкъун вугил абизе кканани, Дажалица диналъе щиб гьабизе бугеб? Гьелдаса квешаб жо гьабизе буго бечелъиялъ диналъе, хвезабизе буго. Жакъа гьелъ хвезабураб буго гьаб дин. Кинани чиясе нилъ хӀажат гьаруна, цинги хӀукуматалъ, цинги хури хӀалтӀиги тун, мегӀер гӀалахал хӀалтӀиги тун, хур бекьиги тун, ахал гьариги тун, боцӀи хьихьиги тун, хӀукуматалъ школадаги цӀализарун, институталги рагьун, цинги хъулухъазда ругьунги гьарун, нилъ хӀукуматалъул гӀарцуда ругьунлъизаруна. ХӀалтӀиласа ратӀа гьаруна, шагьаралде цӀана, мегӀер гӀалахъ доба магӀарухъ тана. Гьанже гӀарцуда ругьунлъана, хӀалтӀудаса тӀуна. Гьанже бихьиналги цӀуялги цадахъ хӀукуматалъ гӀарац кьолеб буго, гӀарац гьечӀого гӀолареб хӀал гьабулеб буго. Кинавниги чиясе бихьина цӀуячияс срочно гӀарац къваригӀунеб буго. ГӀарац гьечӀони цинги чӀезе гьечӀо гъов. РухӀ кьезе буго гъос гӀарац щолеб бакӀалда. РухӀ кьунги гъос гӀараце срочно къваригӀараб хӀал буго, рухӀалдаса гъосе гӀарац цебесеги буго жакъа. ГӀарац гьечӀони я рокъов гьечӀо гъосул къимат, я къватӀив гьечӀо гъосул къимат, я гӀадамазда жанив гьечӀо гъосул цинги битлъин, гӀарац бугонани гӀабдаласулги хан вуго лъугьун. Киданиги цинги я школалда цӀаличӀев, я институталда цӀаличӀев, я гӀадамазда гьоркьоб хӀалбихьи гьечӀел, гӀундул реккаращинал чагӀазда кодобе жакъа хъулухъ. Рагъун босараб буго. Цинги гӀундул реккарав чиясул бетӀерал жаниб жо букӀуни, букӀунаро киданиги. Гьанже бетӀер къваригӀунаро дуниялалъул хъулухъалъе. Гьанже гъолъ буго гьаб хунха, динги гьелъ хун буго. Жакъа динги нилъеца гъодинго дуниялалъул хъулухъалъе хӀалтӀизабулеб буго, дуниялалъе хӀалтӀизабулеб буго дин. Цинги бокьаралъун бугеб дин, цинги гьелъе хӀалтӀизабулеб буго, гъолъ нилъ хӀукуматалъ гьедин гьаруна, хӀажат гьаруна, гӀарцуде хӀажаталъун гьаруна. Гьеб гӀарцуде хӀажаталъ нилъ ругегӀан мехалъ нилъеца гӀарац цебесе гьабизе буго диналдаса. Нилъ диналде регӀизе гьечӀо гӀарцудаса. Бичасул аварагас абун буго: «لا تجعل الدنيا أكبر همنا». Аллагь, дуца дие дуниял бищун цебесеб кӀвар бугеб жолъун гьабуге. «لا تجعل الدنيا أكبر همنا». Гьаму ккола чиясул къасдги ниятги дуниял гьабуге дуца дие. Жакъа нилъер къасдги эбелалъ гьавурас нахъе дуниял гьечӀи нилъее. Жакъа нилъеца, нилъер гӀалимзабаз гьазул библиотекалде щвараб мехалъ, цинги «كيف تصير قائدا» абураб книгаби росула. «كيف تصير قائدا», цинги дуца халкъ кин баччизе бугеб? Халкъалда командовать кин гьавизе вугев? Дуца гьел кин хӀалтӀизаризе ругел? Гьел жал росу жакъа гӀалимзабаз. Художественная литератураха гьазул цинги жугьутӀазул тӀахьал руго гъол, «كيف تصير قائدا», мун командир кин лъугьизе вугев, цевехъан кин лъугьизе вугев, халкъ кин гуккизе вугев, гьел кин гъоркье разе ругел. Дуца халкъ кин баччизе кколел абураб тӀахьал руго жакъа тӀиритӀизарулел. Гьел жал цӀалуна нилъер гӀалимзабаз, ирга гьел тӀашун буго жакъа. Цинги щибизе гъол цӀализе кколеб? ГӀарац щвезе ккани халкъ гуккизе ккелари. Цинги халкъал мацӀ бицине лъачӀунани, цинги гӀарац кин щвезе бугеб? Нилъер цинги гьеб къватӀибехун хӀукуматалда цӀали, нилъер дова батӀалъи щиб, жакъа, нилъер дова жакъалъизегӀан рукӀинчӀо, цинги диниял университеталги рукӀинчӀо, институталги рукӀинчӀо, мадрасабиги рукӀинчӀо, рукӀана нилъер умумузул рукӀараб басия мажгиталъул дибир будунасухъ цӀалулел чагӀи рукӀана, жани загьру лъезе рес букӀинчӀо нилъер доба. Жакъа нилъер институтал рагьанчӀищ? Рагьана, университеталги рагьана, институталги рагьана, мадрасаги рагьана, гьанже нилъер доги лъезе гъобго загьру жаниб. ГьабсагӀат цинги гӀурусаз жодорго динги хӀалтӀизабизе буго, диниял чагӀазе гӀарцалги кьезе руго, цинги гӀарац кьураб мехалъ цинги доз малъа-малъа нилъеца гьабизе буго диниял церехъабаз, хадуб бачӀунщинаб халкъги гъоз гъоркье рехизе буго. Жакъа нилъер доги уже байбихьана гьеб. ЛъикӀа хъваматаги.